Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Malaysiar mazé hosúri gorár mazé añárar koum zibá asé dé asé íba tobuka wal. Honó ekkán hosúrir mazé zodi oinno decítta oinno koum bazé tákileyó, foila cúruttu siriyalor mazé añárar Rohingya koumor nam aiyé, yar bade oinno decítta kintu aiyé dé. Háir bái ókkol, aziya kissú onorálla añí Malaysiar hóbor loi erá aiccí sairgán fañssán. Toi onora zetará zainto sodde asé, ítara guñça fúniba farodde hoilé. Aziya tarík óilde 10 tarík February 2026. Aziya din óilde Mongolbar. Te háir, foila cúruttu kissú immigrationor hóbor zanaiyum, baade ze visa-r hóbor zanaiyum onoráre añí. Toi onora foila cúruttu eçé ziyán niki hóbor dekódde asé, manúic ókkol dekódde asé, yián óilde Malaysiar Negeri Pahangor immigration departmentor torfóttu nelai dé endilla ekkán hóbor. Toi yiáni gota haliya Februaryr 9 tarikor din eriya. Endilla Pahangor immigration department zibá asé, íbar torfóttu ziyán niki daira Kuantan asé, Kuantanor mazé bóle ítara uggúa operation solaiyé. Toi ze operation solaibólla bóliyoré ítara giyé dé eçé, mani ziyán niki Negeri Pahangor Kuantanor atara homozé giyé dé eriya. 13 hañsé asé immigrationor officer ókkol mili bade, endilla hokkán zaga, yáto hokkán gór, hokkán duandara hoilé hoi faribá, endilla zagar mazé zaiyóre ítara baade decítta gair kanuni manúic ókkole ham horos gorédde tákedde, endilla zagar mazé zaiyóre ar Malaysia decítta manúic ókkolor torfóttu complain zanai dé yíanolla bóli zaiyóre ítara operation solaiyé hoiyé. Ar ítara ze operation solaiyé dé asé, íbar mazé furafuri completely 85 hañsé asé, baade decítta maincóre sek goijjé, 85 zonoré sek gorí baade document sára luwat faiyé dé endilla 32 zonoré gireftar goijjé hoiyóre leikké. Ar ítara bekkúnoré endilla 14 din hañsé asé rimandor mazé luwa giyé. Te ar ítararé Malaysiar immigrationor ziyán niki Depot Immigration kemaiyan asé dé asé, yíanor mazé loi giyé goi, mumkin Malaysia decór immigrationor kanun loiyóre, yían ítarattú document nai dé, document sára Malaysia decót tákedde ham horos gorédde, yían loiyóre ítarar uore kanuni karwai gorá zaibó, en hoiyóre hóboror mazé leikké. Yar baade dusra hóbor ziyán asé, yían óilde Malaysiar immigration, Pahangor immigrationor torfóttu nelai dé endilla hóbor, ziyán niki daira Temorolla dé Rob asé Pahangor mazé. E zaga íinor mazé zai baade immigrationor torfóttu endilla aró uggúa operation solaiyé, ze operation solaibólla bóliyoré 13 hañsé asé immigrationor officer ókkol mili baade daira Temorolla dé Robor mazé ítara operation solaiyé dé eriya. Endilla hoddún duandara góror mazé zaga bazar mazé zaiyóre operation solaiyé, ódode ítara operation solaiyé dé awam public ókkolor torfóttu complain zanai dé yíanolla bóli zaiyóre solaiyé dé. Te ar ítara ze operation solaiyé dé asé, íbar mazé 83 hañsé asé, baade decítta manúic ókkoloré sek gorí baade document sára luwat faiyé dé endilla 41 zonoré gireftar goijjé en hoiyóre, mani Pahangor immigrationor torfóttu zanaiyé. Te yar baade dusra hóbor ziyán asé, yían óilde Malaysiar ziyán niki Negeri Terengganu asé dé asé, Terengganur immigration departmentor torfóttu endilla nelai dé endilla hóbor. Te eçé immigrationor torfóttu, mani ítarar social media mazé zanai dé motabe, endilla Terengganur immigration department zibá asé, íbar torfóttu ziyán niki daira Kemaman asé, Kemamanor mazé zaiyóre endilla diyan hañsé hañsé bodda bodda location ókkolor mazé zaiyóre ítara operation solaiyé hoódde zana giyé. Ze zaga ínor mazé ítara operation solai baade, baade decítta total 57 hañsé hañsé maincóre sek goijjé. 57 zonoré sek gorí baade endilla document sára luwat faiyé dé endilla 29 zonoré gireftar goijjé, ziínor mazé morotfuain asé dé 27 zon, maiyafua asé dé uggúa, yar baade gurifua asé dé endilla uggúa, ítarar boic óilde 7 bosórottú dóra dóri óre 55 bosóror dormiyanor mazé en hoiyé. Ar ítara ziín niki operation solaiyé dé asé, zaga óilde maincór góre góre zaiyóre farar mazé ham gorédde endilla zagar mazé, yar baade ziín niki ladang asé uá, mani khet tola zagar mazé, yar baade Bandar Senene Baru ziyán niki asé uá, yíanot, yar baade endilla aró zaga bazar mazé zaiyóre ítara operation ókkol solaiyé hoiyé. Ar ítara zaga ínor mazé ódde operation solaitó zonor wajá óilde Malaysia decítta manúic ókkolor torfóttu, baade decítta gair kanuni manúic ókkolorttú dhoilla borilla hórkot goijjé dé, inor babote endilla complain zananor zoriya ítara zai operation solaiyóre dóijje dé en hoiyóre leikké, ódode document nai dé yíanolla bóliyoré dóijje dé eriya. Te yar baade tesara hóbor ziyán asé, yían óilde Malaysiar JPJ department zibá asé, íbar torfóttu nelai dé endilla hóbor. Eçé hóboror mazé leikké dé, hóde 2023-ottú dóra dóri 2025-or dormiyanor mazé 482,740 diyan hañsé hañsé saman ókkol maijjé, zoribana ókkol maijjé. Buijjó né, yáni 5 lak hañsé hañsé baade decítta manúic ókkoloré Malaysia decór mazé gari adde, saikel soladde, gair kanuni yíanolla bóli saman maijjé. Te yar baade tolottú aró kessú detail leikké dé, ítara ziín niki onoráre añí botú hoilam, 482,740 diyan saman maijjé dé, traffic saman ziín, íinor mazé Malaysiar thiañ ho thiañ, zoribana hoilé hoi faro né? 25 miliyonottu aré uore uore Malaysiar ringgit thiañ, endilla ítararé saman mariyóre félaiye. Te yar baade zibá niki Pengarah Penguat Kuasa JPJ, zibár nam óilde Datu Muhammad Kifli Ma Hasan hoiyóre nam, tañr torfóttu hoódde, ítara ziín niki eçe baár decítta gair kanuni document sára manúic ókkolóre dóijje de asé, saman maijje de asé, gari gura, saikel wagaira hári loi de asé. Íinor mazé rekod goijjé de motabek ala dorojat ek lomboror mazé zibá niki baár decítta maincór bútore ethnic Rohingya hoóde íba ek lomborot. Yar baade Bangladecítta, baade Indonesia, baade India de Cina. Buijjó né? Foila Rohingya tadad zibá asé de asé íba beci, yián hoiyóre hoiyé. Yar baade aró hoódde, añárar torfóttu hoódde aró sáf goríyore hoó zadde, eçe ítara ziín niki baár decítta manúic ókkole eçe dhoilla borilla golti ókkol luwat faiyé de asé, añárar saman ókkol maijjé de asé. Íinor mazé ek lomboror mazé baár decítta manúic ókkolottu añára luwat faiyé de bútore luwóma laisens nái. Buijjó né? Laisens sára gari adde saikel ókkol soladde yíanolla bóliyore. Ar kessúttu maincóttu endilla zibá niki road tax, insurance, yar baade helmet nái, yar baade technical problem, yar baade endilla saikelor mazé ziín niki aina táke de asé uá, aina nái, yar baade zibá niki nombor plate táke de asé íba nái, yar baade ar kessú manúic ítara rastattú gari gura saikel solaibar cómot mazé helmet matát no diyore gari saikel, mane saikel solar, ar kessúye gari solaibar cómot seat belt no fine, endilla beca beci dhoilla borilla añára luwat faiyí yián hoiyóre mani JPJ torfóttu clear goríyore hoiyé de asé. Yar baade aró íbar torfóttu hoiyé de ítara ziín niki 5 lak hañsá asé, saman maijjé de asé, zoribana maijjé de asé, baár decítta manúic ókkolóre, íin baade yó endilla ítara 15,780 háñttan hañsá asé gari saikel endilla hári ek hotá seng gorí loi félaiye yián hoiyóre hoiyé. Mani 16,000 hañsá hañsí eriya, buijjó né? Ódode íin baár decítta gair kanuni manúic ókkole, ínor bútore bec tadad Rohingya, yar baade oinno oinno koum ziín niki asé íin eriya. Te yar baade aró íbar torfóttu hoiyé de zibá niki JPJ r boro aññí nam loiyé de asé uattú, íbar torfóttu endilla warning di uñcár goríyore hoódde, ze honó baár decítta gair kanuni manúic ókkol endilla document sára sóiyi Malaysia decór mazé, Malaysiar rastar kanunor hélaf tuáñra gari saikel solaiba, tuáñrar uore endilla añára hámica kanuni karwai ókkol goríyum. Ek lomboror mazé tuáñra saikel adde gari solodde yíanoré seng gorí hári loi félaiyum. Dui lomboror mazé tuáñrar uore samano mariyum, mani zoribana mariyum. Zoribana maraiyé onora hoi faro, ekkán hosúri goijjé, ekkán hosúrir mazé diyan diyan saman mare. Buijjó né? Mesal dóro tuáñrttú laisens nái, laisens nái de yíanolla bóli tuáñre ekkán maijjé, yáto saikel gari yíanor malikor uore ekkán maijjé. Buijjó né? Road tax nái, tuáñre ekkán maijjé, saikel gari yíanor malikor uore ekkán maijjé. Onora dikkót táibo, ek bac ek bac zoribanar habas mare de maincóre. Te hári kiyá no zare báiyain. Te yar baade aró íbar torfóttu Malaysiar decítta ziín niki manúic ókkol asé, ítarare yó warning diyóre hoódde, tuáñra baár decítta gair kanuni manúic ókkolóre saikel yáto gari ókkol dibar age ítarattú laisens nái de yían tuáñra hámaká diyan diba. Kiyólla hoódde hoilé ítara saikel gari soladde thaimor mazé zodi honó uggúa maincóre zodi accident gorí mari félai den hoódde hoilé mamala beci bodda ói zabogói. E thaimor mazé baár decítta manúic íte de bazibo de bazibo, kuni goijjé de yíanolla bóli. Tuáñra Malaysia decítta ziín niki baár decítta manúic ókkolóre saikel gari solaibólla diyó de asé, zetaráttu document nái, tuáñra yó baziba, tuáñra yó kanunottú basi no fariba, yián hoiyóre hoiyé. Yar baade aró tahkikat gorí fusár goijjé ar eçe aksoriyot maincé hoódde saikel yían, yáto gari yían, añár bosór, aññí essát udár loi de, folana zagalla, dosana zagalla hoiyóre bahana diyé hoódde asé. Yar baade ar kessú maincé endilla ek maicca, dui maicca endilla mani 100 thiañttu dóra dóriyoré, 500 thiañ dóre bára loi loiyoré, yáto keraiya di diyoré saikel sola hoódde endilla yó JPJ torfóttu fusár goijjé hoiyé. Yar baade ar kessúye bahana de de mani kine hoó bola zuri mojburi sáñte saikel gari sola foredde, fet falibólla bóliyoré, fuziyan falibólla bóliyoré honó rasta nái. E zattu zendilla mone hoó endilla hoór eriya, te ítarar torfóttu hoóilo de yían. Malaysiar decítta uggúa, baár decítta manúic uggúa, rastar mazé fottí decór maincólla bóli, e decót bóli hotá nái, duniyar ze honó decór mazé saikel solaibólla bóli ar hámaká laisens táka fore, gari solaibólla laisens táka fore, road tax táka fore, insurance táka fore, ar rastar mazé zedún niki kanun ókkol asé de asé, iínoré maniyoré sola fore. Iín no goródde hoilé, íba ze decítta uggúa, baár decítta uggúa, kanuni uggúa, bekanuni uggúa, bekkúnor uore kanuni karwai gorá za. Kanune decítta bedecítta itta no deké. Document saibo, document tákile baiccó, no tákile baijjó, bazi giyói. Kanun, rastar mazé zedún kanun ókkol asé, iínoré mani soilló, baiccó. Agor zodi kanun iínor hélaf goijjó de hoilé bazi giyói, hotá óilo de endilla. Ar añárar aksoriyot zene ki Rohingya koumor hosúri ki hoó faron né bái, enolla onorá saiyó. Onorá nizeré yó diyan di, diyan di sailé óiba. Saikel solaibar somot ze helmet hoó de íba añárar koume beci hom matát de. Buijjó niya? Aksoriyot beci dure dure raijjo za foré de hoilé endilla matát dilé yó, dhákottu dhákor mazé, duandarar mazé, mosóidor mazé, ba fasaror mazé, endilla za de hoilé, hamot za de hoilé, dháki mikká raijjor mazé, ebbe luma helmet matát no de. Buijjó né? Iínor zoriya beci bazo de dehá za, eçé hoór dode dóri dóri óre. Te hér acá gorí golti iínottú tuáñra kessú sebok hásil gorí faribá. Assalamu alaikum.